Zomi hna kan Chin miphun hawi hna nan cungah tampi lunglawmnak ka ngei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. I CBSA US lei in kan pastor te nih an hmuhtonmi le Naypyidaw i thil a cangmi vialte an kan chim i kan i lawm. I an chimmi a ṭha, an hmuhtonmi cungah an kan cheuhmi caah thazaang tampi kan i lak i cucu kan zapi te nih kan i lawm ṭheo lai tiah ruahnak ka nei. I tuzan lei caan hin NCA kong he aa pehtlai in keimah nih a tawi khawh chungin chim khawh kaa zuam lai. Meeting hme tete he fonh cun thong nga hrawng tuah i ṭialmi a si tikah a sau ngaingai. Lungsau te zong in nan ka ngaihpiak hau men lai. Asinain a herhmi a si caah tlamtling nawn tein chim khawh kaa zuam lai. Luatnak kan hmuh hramthawk in kan ram buai aa thawk. A sullam cu Burma ramkomh kan rak dir lio ah Pinlung ah hnatlaknak ṭha te he rak dirh a si. Temco khahnak, dirhmun khahnak, democracy right vialte kan ngei ṭi dih hna lai. Miphun a simi paoh nih kanmah tein khuakhan lairelnak nawl kan ngei lai timi hnatlaknak he rak dirhmi a si. Luatnak kan hmuh cangka tein cu hnatlaknak cu Kawl miphun a simi hna nih an kan pe ti lo i cu nawlngeihnak vialte anmah nih an i lak dih. Cu thawk cun miphun hna karlak ah i khahnak Kawl holh cun ṭanṭu mi hmu a um lo i 1949 ral dohhram kan rak i thawk i kum 60 leng a si cang. 61 ah kan nu le kan pa hna nih kha lio caan i ram a hruaitu hna nih miphun a dawmi hna nih hi kan uknak phunghram 47 hi a ṭha lo i kan thlen a hau tiah an i zuam i cabuai par ah chim an i zuam i pakhat le pakhat an i tong i chim le hrilhfiah an i zuam natein ralkap nih ai tawng hlah u kannih cu Kawlmi cu miphunpi kan si. Ca cun kha bantuk miphun hna karlak i i khahnak kha kan in pe kho hna lo tiah an lungthin ah a nung i ralkap nih 62 ah aana an ting. Cu cangka te cun kan ram ah miphun hna karlak ah khahnak a um lo lawng si ti loin 47, 48 in 62 karlak i kan rak ngeih ciami democracy temconak vialte kha a lo dih. Cu pahnih cu nihin ni tiangah kan tonmi cu a si. Cacun NCA he aa pehtlai in ka hon chim duhmi hi pathum in ka ṭhen lai. Pakhat cu process phisin zeitindah kal timi hrilhfiah kaa zuam lai. A pahnihnak ah substance a hnittar ah a muru zei a si timi chim kaa zuam lai. A pathumnak ah zeidah kan tuah ding a si timi chim kaa zuam lai. I a pakhatnak ah phisin process. Tunai ka chim bantukin ram luatnak kan hmuh ka in a cangmi buainak, ral i tuknak, civil war zeitindah kan dihter lai ti hi tlangcung miphun a simi hna le hriamnam aa tlaihmi hna hin an rak i zuam zungzal. Cozah a simi hna, unu cozah a si zongah, Newin cozah a si zongah, nawata na a pha a si zongah chawnh an rak i zuam hna. I langhngan te i a pikpak si loin a bu in chawnhmi hna voi thum a um. 1958 a voi khat, 1963 voi khat, 1990 voi khat a bu in rak chawnh rak i tim a si. Asinatein cu voi thum ning tein tlamtlinnak a um lo. Zeiruangah ti si ahcun kha lio caan i a cozah ṭuanmi nih khan len na neih ngen le le me nan hriamnam le daihnak kan i thleng lai. Nai ngai sui puai timi ramkhel rian kan i ceih kho lo i nan hriamnam nan thlak lawnglawng kha daihnak kan kalnak ding caah lam a si tiah an rak ti ruangah cu bantuk i chawnhbiaknak le cu bantuk kap hnih i an rak i hmuhthiam lomi ruangah khan a tlam a tling bal lo. 90 kum ah khan tlangcung miphun hriamtlai bu tampi bu le sarih hrawng he kahngolnak an rak tuah. 93 ah amyotha ngila khan an rak thawk. Tlangcung miphun kan hawile simi KIO zong a si ah, KNPP zong a si ah, SSPP zong a si ah, NMSP zong a si ah tlangcung miphun hriamtlai bu tampi cu kahngolnak chung an rak lut. Asinatein cu kahngolnak an lu i 90 le kum thum an thokmi Amyota Ngila khan ah cu Amyota Ngila khan ah cun zeidah an tuah ti si basic principle an ti a chekhan mu paruk ṭha tein an thlak cia. Burma ram i ramkhel rianhruainak ah ralkap nih hmai ah kan in hruai hna lai. Ralkap nih nawl kan ngei lai ti kha a basic principle hrim ah an rak thlak piak cia hna. Cun zeidah kan tuah ding si timi cipciar deuh te an ṭialmi che ka mu 104 thlak cia an tuah. Cun Amyota Ngila khan chungah mipi zapi nih i teltum khawh lo dingin ramkhel rian kong he aa pehmi zong siseh, cun ram uknak phunghram he aa pehtlaimi zong siseh, a chim a relmi cu thong kum 20 tiang thlak dingin nga minzang kuse chau a ming an rak chuah. Culengah an thimmi hna ngila khan a kaitu hna hi anmah nih an duhmi hna, anmah nih an thimmi hna minung a thong leng in an thim hna. Tlangcung miphun 600 leng an rak i tel. Ramdang mi acozah a si zongah NGO pawl si zongah ahohmanh telternak an rak ngeihter hna lo i cuticun an rak tuah i atu i kum 2008 phuaisi pung a chekha upri rak chuak. Asinate kannih CNF nih cun 90 kum in aa thokmi kahdaihnak ca i bia an rak thlahmi kha kan rak pom lo. 93, 94 ah ZBC in aa thok i kan Khrihfa upa hna le kan pastor tein lam an rak kal i an rak kan chawnh lengmang na tein hi lam nan phahmi hi cu kahdaihnak in ramkhel rian kong i ceihnak dah ti lo cun kan nih lam kan ngei lo caah cucu kan pom kho lo tiah kan rak ti hna i CNF nih kahdaihnak kum 2012 tiang kan tuah lomi kha a si. Cucu a process kahdaihnak a rak kal ko natein a rak tlamtling lomi a si. Kum 2011 August thla ni 18 ah President Ting Sing a kaimi acozah nih kahdaihnak kan tuah lai tiah bia a rak thla i a rak kan ton. Mah a rak kan ton tikah hin zeidah a chim ti si cun hmasa bik ah kahdaihnak kan tuah lai, a pahnihnak ah ramkhel rian kong kan i ceih lai, a pathumnak ah Panglong bantukin conference nganpi kan tuah lai, a palinak ah cu conference a chuakmi agreement hnatlaknak bantukin ram kan remh lai ti kha a message hon kan kuat. Cu cangka te cun tlangcung miphun hriamtlai bu hna kahngolnak a tuah rih lomi hna zong a si ah kahngolnak a tuah cangmi hna zong si ah a thar in ziah tlangcung mi nih kan duhmi cu nihin ni caan ah kan i kah lengmang mi hi pakhat le pakhat kan i tei ti ṭung lo. Kum 60 aa kapmi ramchung ral khoika ram hmanh a um ṭung lo. Hi ramchung ral a dih khawhnak ding hnga ca cun i ton pe hau hi hriamnam in cun a thi lawng pei kan thi. Ramleng ah refugee in million deng man tli, ram chungah umnak ngei loin a ting ting in um, ramleng ah tayawun loin million million rian tuan mi mi harsatnak tampi karlak ah vawlei cungah ram rum bik sinak ram sifak bik pe kan phan hi hi vialte hi ngol lo a si kho ti lo hi ta. Cun cabuai par ah i chon hi a ṭha lai tiah rak ruah a si i Pine sen suinui puai in Pihrawng sen suinui puai tiah kan rak tuah hna i hriamtlai bu 14 nih cucu kahngolnak cu kan rak tuah. I hriamtlai a simi phu 14 atu hi kahngolnak a tuah ciami bilateral ceasefire a tuah ciami kan si. Cucu Tingsing nih a kalpimi lam a si. Cuti an kalpi tikah khan acozah nih mahi kan kalpimi hi mah lam dah ti lo ahcun ram chungah daihnak a chuak ti lai lo hi ta. Mah lam dah ti lo a si cun kan ram damnak a chuak lai lo ta ti an ruah caah Tamara Teng nih kum 2022 May thla kha bantuk kahdaihnak hnga caah Pi Hraw Sung nih Chiai Phaw Song i Buhu Committee amah Tamara Ting Sing a hruaimi Buhu Committee 11 hna si hna seh. Pi Hraw Sung nih Chiai Phaw Song i Lohman Committee Tamara Sai Mo Khan nih a hruaimi hna minung 52 si hna seh. ṭha tein a form hna i cu kahdaihnak ca cun hma an la. Kannih tlangcungmi lei zong nih NCCT kan ti hriamtlai bu pahlei ruk fonh in hriamtlai bu khat in minung pakhat cio kan thlah i cu bantuk i chawnhnak hnga ding ca cun team kan ser ve i cu team hna cu kum thong hnih le kum 13 November thla thok in an i chawnh thok kha si. I UPWC kan timi hna team le NCC team cu Tayewin tiin vei sarih an i chawn. Kum thong hnih le kum 15 aa thok in NCC team kha a za tawk ti lo i senior delegation kan ti i delegation pakhat SD timi kan hon form ṭhan i cu he cun Tayewin te voi hnih ni chawn Tayewin voi kua Tayawun lo in ti kan i tongmi atu list i ahcun voi thong nga hrawng i ton in atu i single tax kan timi nationwide ceasefire agreement hi tapi tanai nga lom bi khai se i tabo tu sa chau hi a rak chuahnak si. Kum hnih dengmang a rau. August thla ni sarih kum thong hnih le kum 15 a zapi tein kan lim dih. Mah ca cun August thla ni 15 kum thong hnih le kum 15 ah khan cu NCA cu hriamtlai bu pariat nih min kan thut i acozah lei in hlutdaw he ralkap he acozah he an zapi te tel in min an thut ve. Cucu atu i NCA kan kalnak lam a tluanpi a si. Pakhatnak. Pahnihnak ah a hnettar ah substance. Zei bantuk a muru dah um ti kha a biapi ngaingai. Zei ruangah dah min kan thut hnawhchan ti zong cu a muru cu a si lai. I a muru lak a hmasa bik i kan van hmuhmi cu title a si, council. A council ah a ṭialmi cu ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်နဲ့တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းများအကြားချုပ်ဆိုသောတနိုင်ငံလုံးအပစ်ခတ်ရေးဆိုင်ရာသဘောတူစာချုပ်တရှင်။ ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်အစိုးရနဲ့အတီအကျိုးစခါထားတင်အကိုမှုမီစီအချေနီပါတီဟဲမင်းနန်သူတီအတီမီနုံ Asinain a si lo acozah he min kan thutmi a si. Cu acozah ahcun tamra Tengsin nih a hruaimi hna vunci vialte acozah an i tel bantukin Suaiman nih a hruaimi hna Hlutdaw chung a ummi Hlutdaw amat zong an i tel. Buchohmuci Min Aung Hlaing nih a hruaimi ralkap hruaitu hna zong an i tel i cu hna he cun kan tuahmi sacho a si. October thla ni 15 min kan thut khan cu hna vialte an ṭhu dih i min an thut vemi zong kha hmuh khawh a si. China le na kai phuaisi mia kan ti tikah UNFC member 12 kan i tel, NCCT member zong kan i tel i BGF le P2sit a si lomi hriamtlai bu tlangcung miphun vialte kha cuka zawn cun a langhtermi a si. Cu hna karlak i min kan thutmi a si ti kha a title ah lang. Cu i a title nih a langhtermi a biapi ngaimi cu zeitik caan hmanh ah zei acozah hmanh nih kum 60 chungah tlangcung miphun vialte kha recognize a ti hmat piu a um lomi kha tayewin tiin a ti hmat piunak written document kan ngeih hmasa bik a hramthok si tiah ti khawh a si. A pahnihnak ah nih preamble. Phoisi Chekhang Ubri ram uknak phung hram ah hin preamble timi cu a biapi bikmi a si. Cuka nih cun kan ram uknak phunghram a zapi te i a hnittar ah kan ti lai a muru kha a langhter tawn. Cuka zawn cun hiti hin aa ṭial. Atu NCA kan thutmi sacheuh nih hin a hlan vialte atu nai ka chimmi hriamtlai bu pahleili nih anmah le a pak cio te an rak thutmi hnatlaknak kha ṭhatlawng a ṭipiu le a fehter ṭhan ti kha fiang tein cuka zawn ah aa ṭial. CNF nih kum thong hnih le kum 12 January thla ni ruk a siseh pi nih a sin. Kum thong hnih le kum 12 May thla ni sarih pi hrawng su a voikhatnak min ka sen kan thutmi kum thong hnih le kum 12 December thla ni kua a voi hnihnak pi hrawng su level he min kan thutmi ah khan hnatlaknak sawma le pakhat kan ngei. Cu hnatlaknak cu kan Chin miphun caah a ṭha tukmi lawngte hnatlaknak a si. Cu hnatlaknak cu fehter ṭhan a si tikah kan miphun caah hlawknak nganpi a um. Panabia kan chim a si cun hi Pirong su tungah Myanmar Naingan Raw timi cu Kawl nih an ngeihmi si lo. Sian nih an ngeihmi si lo i Kachin nih an ngeihmi si lo i Chin lawng nih kan ngeihmi si lo i cu hna vialte fonh in kan von dirhmi kan von dirh ni khua in Pirong su Myanmar Naingan Raw timi kha a chuakmi si dirhtu khu founder kan si ve a ngeitu kan si ve ti kha fiang tein kan agreement a lang caah miphun hna karlak ah aa khahnak kan i khahnak vialte kha cuka a muru chung cun kan ṭemṭawn chih caah cu kan thut ciami ṭhalawng a ṭipiu chin kha van fehter ṭhan kha a biapi tuk hringhran. Pahnihnak ah cuka preamble a ṭialmi cu nihin ni kan tonmi kan ram i buainak hi ramkhel rian buainak a si caah i chawnhbiaknak lawng in kan dihter kho lai timi kha cuka cun fiang tein a ṭial. A pathumnak ah hi kan tuahmi kahngolnak in a hmun zungzalmi daihnak a chuah khawh nakhnga ding caah kan i zuam lai tiah commitment fak ngai i ngeihnak zong kha aa tel. A palinak ah hi kan tuahnak hin aho paoh ṭuanvo kan ngei. Aho liang cung paoh ah cu ṭuan ding ṭawan cu kan ngei timi kha fiang tein cuka zawn cun a ṭial chih. Cun hi kan rian hi a dongh tiang khitkhat te kan zapi te nih kan i zuam lai. Kawl holh cun pi miau de a ṭhih kan tuah lai ti kha cu preamble cun a ṭial chihmi a si. A pangalak ah kan tuah tikah kap khat lei lawng si loin kap hnih in kan kap hnih in vai acozah le Tainda len le kan karlak ah kan kap hnih kan i zuam lai i ṭha tein tlamtling kan i zuam lai ti kha preamble ah a ṭialmi si duhnung ngaingai kan hmuh bal lomi kan caah hlawknak a hlan i kan rak ngeih ciami kan temconak vialte a muruk ah hin aa ṭial tiah kan ruah. Cucu nida nih aa telmi si. Main body ah zeidah aa ṭial? A tawinak tein ka chim ko lai. I main body ah hin a chekhan mu kan ti basic principle 11 a um. Mah basic principle hi kannih caah kan nunnak cu a si i hi NCA kan hnu kan thut hnawh chan i a muru zong a si. A principle pakhatnak ah kan ram hi federal senate a hlan ahcun federal cu a min hmanh chim an duh lo cu mu. Ne Win nih cun a huat tuk i federal chim ahcun khuai thuai yi mu si tiah a ti a kan ti i he chet i a kan tlaih i thong ah a kan thlak i he chet thihnak ah tampi kan luhnak a si. Federal senate si lai, democracy si lai, miphun hna te miphun vialte nih kanmah tein khuakhan lairelnak zong kan ngei lai. Miphun hna karlak ah lumi ah tan lu mu nai ah tan tu mu kan ngei ṭi dih hna lai. Cu vialte cu nai ngai sui puai i kan ngahmi a result bantukin kan tuah lai ti kha cuka zawn cun aa ṭial. Cucu kan Chin miphun hna nih CNF nih mipi dothlennak a tuah cuahmah mi hna nih kan i timhmi kan uti chet pathum kha cuka chun cun fiang tein aa ṭial. A pahnihnak ah Pi Thawng Su ṭamraw kha ṭha tein kan zoh ṭhan lai i ralkap hi zeitindah kan sersiam ṭhan lai ti kha nai ngai i suinu puai ah kan suinu chih hna lai ti si. A pathumnak ah rammi hna nih zei bantuk khun dah kan ngeih lai timi vawlei cung i tahfung he an kan an rak ngeih cia cia mi bantukin kan miphun zong nih hin cu bantuk nangan ta khun i kan ngeih khawh nakhnga ca kha nai ngai suinu puai ṭha tein kan i voi hna lai, kan i ceih hna lai. Cun kan ram hi miphun zeicawh kan um bantukin biaknak a phunkip aa cawhmi si. Batayi ne yo chet si masi di mu ku chin tung me secular state mu secularism kan hman lai ti kha fiang tein cuka zong cu aa ṭial. Cu lengah atu i Pi Thawng Su atu yong a simi Pi Thawng Su taktak a si lomi hi Pi Thawng Su a sit taktak a si khawhnak ding hnga caah kan i zuam lai tiah cuka chawn chun cun aa ṭial i a dang pali kha cu cu hna a tak i can khawhnak hnga ding caah zeitindah kan tuah lai timi nilan kha a chekhan mu pahlei khat chungah a ṭial i a biapi ngaingai. Cu a khan hi chung i ummi uti chet le ua chet chungah cu a khan ṭit chung i aa telmi basic principle kha zeitindah fek tein le ṭha tein a kong the kan phaw khawh lai, a tak ah kan canter khawh lai le cu bantuk tuahnak ding hnga caah a te sen zeidah kan tuah lai timi kha uti chet le ua chet ah khan aa ṭialmi cu a si. Cucu a khan hnet i aa ṭialmi. A khan dong chapter 3 ah aa ṭialmi cu Ralkap le ralkap karlak hi a pikhai a se kah ngolnak a si bantukin kan karlak ah zeitindah kahnak um lo ding in le zeitindah ralkap pawl kha ne ah kan chiah hna lai timi kha a khan tung ah aa ṭial. Ralkap pawl zeitindah an cawlcang lai cun mipi pawl kha i kahnak le kapkhat le kapkhat lei kan cawlcanghnak ruangah zeitindah kan hnorsuan hna lo timi le a hlan i ral ruang i harsatnak a tongmi hna zeitindah kan bawmh hna lai timi kha chapter 3 ah fiang tein aa ṭial. Chapter 4 ahcun cu kahdaihnak kan tuahmi vialte kha i kah ṭhan a um lo ding caah zeitindah ngiathlaitu committee kan tuah lai i cu committee nih zei bantuk code of conduct, military code of conduct kan ti sephet saya simin sikan paoh an ngeih lai timi kha fiang tein chapter 4 hin ṭial a si. Chapter 5 ah aa ṭialmi cu zeitindah hmailei ah naingai i suini puai kan tuah lai timi lampiah mepung a biapi taktakmi step pasarih cuka zong cun aa ṭial. Chapter 5 ah hin cu step pasarih cu ṭial a si. Cu step pasarih cu a biapit caah ka van rel lai. A pakhatnak ah atu kan tuahmi Tanainga lo pi khai zi sa cho hui lem kan thut lai atu step 1 si. Atu hi kan tuahmi October thla ni hlei nga i kan thutmi step 1 cu si. A step 2 ah acozah le tlangcung miphun hriamtlai bu pawl aa tel i tel in naingai i suine hmu mu bawng hmailei ah ramkhel rian kong zeitindah kan i ceih lai timi atung a tlang vuak ning kha kan ṭial lai ti si. A pathumnak ah cu framework cu mumawng cu base in zeitindah naingai sunu puai ramkhel rian kong kan i ceih lai ti kha a ṭial. A palinak ah zeitindah Pi Thawng Su Ngeichai Ngila Khan Panglong bantuk i conference pi kan tuah lai timi kha tuah a si lai. A panganak ah Union Accord Pi Thawng Su tabo tung i chet kha cuka Ngila Khan cun chuahpi a si lai. A paruknak ah cu Ngila Khan i a chuakmi Pi Thawng Su Accord kha Pi Thawng Su Hlutdaw ah kuat a si lai i a ṭin piu lai. A ṭin piu tikah cu Hlutdaw nih cun just khi zei kan ti lai kan pom timi dirhmun in tuah a si lai. A pasarihnak ah cu Pi Thawng Su tabo tu sa cho ning cun phuaisi bung a che kha ubre kum thong hnih le kum riat kha rem a si lai. Kan ram kha a thar in design thar in kan chuah lai ti kha a si. I cucu chapter 5 ah aa telmi si a biapi ngai ngai. Cu ning cun kan kal lai caah atu i step pasarih a kalmi ah step pakhatnak ah kan um tinak a si. Cucu chapter 5 i aa telmi si. Cun chapter 6 ah zeidah aa tel ti cu hmailei ah zeidah kan tuah hna lai. Cun ka ngolnak kan tuah le ramkhel rian kong kan i ceihmi karlak ah hin a karlak ah zeitindah mipi cungah uknak ocho i yan kan tuah lai, zeitindah pakhat le pakhat kan i settui hna lai, zei bantukin dah hmailei kan kal lai timi vialte kha cuka zawn cun aa ṭial. Cun chapter pasarihnak cun a ṭhuai ṭhuai kan ti. Zeidah cuka zawn cun aa hrelmi a um timi vialte cuka a ṭhuai ṭhuai cun ṭial dih a si. Bianabia hi hi kahngolnak kan tuahmi hi hlutdaw kan kuat lai timi le cun Pi Thawng Su tabo tu sa cho a chuakmi hi hlutdaw chungah zeitindah zei ni lan kan kuat lai timi le cun kan i chawnhbiak chungah hin aa chawnbiami hna hriamtlai bu pawl kha sekhun tit an ti matia ti ubre te hna an azi zut lo ding ti hna kha cu chapter chung cun ṭialmi a si. Cucu NCA chung i aa telmi chapter pasarih le verse 33 hika chung i aa ṭialmi cu si. Caan ule nau hna, hihi kahdaihnak an tuahmi vawlei cung i kahdaihnak vialte lakah a ṭha bik pakhat cu a si tiah a theitu nih le expert pawl nih cun an ti. A ṭha ngaingai. Hihi kum hnih a rau na tein kei nih cun kum li a rau tiah ka chim lengmang. Zeicahtiah cun kum thong hnih le kum 12 February thla ni 26 in ni 28 tiang kan tuahmi meeting in a hram kan bunh cangmi a si. Cu ni cu kan tuak ahcun kum li leng a kal cang i cu kum li leng chun cun hi a chuakmi si. Kan karlak ah zumhlonak a fak tuk i an kan hlenmi a tam tuk i annih cungcuang a si, kannih a tangah an kan chiah zungzal i annih u sinak an i lak i kannih nau sinak an kan pek zungzal i annih a tam hlei an si, kannih a tlawm hlei kan si zungzal ti kan i zum hna lo. An kan zum ve lo, kan i zum ve lo. Kan i zumh lonak i a result si. Wedding pakhat man hi biafang pakhat man hi a palh sual lai ti kan phan tuk ah sau tuk kan i ro hna. Chunzan meeting pi siloin hiti karlak i email a kalmi le telephone a kalmi le hiti ciai kan i tonmi hi a tam ngai ngai si ko. Cu zumh lonak cu zei ruangah dah si ti si cun a hram tein a rak i palh cangmi pi hrawng su kan rak dirh ka in kan ram aa thawk ka in a rak i palh cangmi ruangah a si. Cucaah cun hi kan thlakmi ning te hin kap hnih in a kong the kan phaw lai timi a tlamtlin a si ahcun cucu kan ram caah damnak taktak cu a si lai ti kha cuka zawn cun van chap ka duhmi si. Cu pinah hika zawn a rami hna u le nau hna zong theih nan duhmi si lai. Biahalnak zongah tampi a lut lai tiah ka ruahmi cu hriamtlai bu pariat lawng he zeiruang dah min nan thut? Hriamtlai bu 21 nan um ko ṭung zeitindah thil hiti ning si ti hi tampi nih an kan hal tawnmi si. Hi NCA kan thutmi he aa pehtlai caah hiti hin ka van chim lai. NCCT he voi sarih tazawun tein tonnak kan ngei hna. SD he voi hnih tayawun tein tonnak kan ngei voi kua tayawun te kan i chawnhbiak hi a si a cozah he. Cun a voi kuanak tiangah kan zapi tein minthut dingah tlangcung miphun hriamtlai bu vialte minthut ding a tlam a tlin rih lo caah September thla ni kua kum thong ni le kum hlei nga ah President Ting Sing he Naypyidaw ah tonnak kan ngei i cu kong cu kan chim ṭhiamṭhiam. A cozah nih an form mi vialte anmah Pi Sawng Sung i Chiang Longan Committee le Buhu Committee le tamra nawl ngeitu bik tiang cu issue cu kan phakpi i hiti hin a phi a chuak. Bilateral ceasefire tuah cangmi pahlei li cu NCA minthut dingah a cozah nih cohlan a si. KIO cu Kachin Independent Organization cu NCA sorry bilateral ceasefire agreement bantukin a fekmi cozah he hnatlaknak an ngeih caah KIO kha fonh chih a si pahlei nga. Tamara he September thla ni kua kan i ton hna tikah Ta'an Liberation Army, Palong State Liberation Front, Palong tat kha cu bilateral ceasefire agreement chung cu zarhni chung kan tuah hna lai i 16 kan si lai nan si lai ti si. Cozah nih pom dih si, kanmah nih kan duh a sin. LDU, Lahu Democratic Union, Wa National Organization, WNO, Arakan National Council, ANC, pathum hi hriam an i tlaih lo caah cozah he kahnak um lo caah annih cu kahngolnak tuah hau loin ramkhel rian kong kan i ceih tikah an ra ve lai ti si. Cucu August thla ni 21 le ni 24 kum thong ni kum hlei nga i Diana le Nakai Tohlai phuaisi pawl summit nganpi kan tuahnak ah resolution kan thlakmi si. Cozah nih an kan pompiak, kan resolution a kaih. Pathum kan fonh cun pahlei kua. Pahlei kua kha ready in cozah nih pompiak dih si. Tlangcung mi pawl vialte zong nih cu hlei kua cu kan resolution ning in ṭha tein hi cu a tlamtling cang tiah kan ruahmi si. Cu hlei kua cu percentage kan tuah cun 90.47% a si. Caan hi hi kap hnih a cozah he aa nammi kan si caah kap hnih aa hnih liomi aa chawn biami le kap khat le kap khat compromise hiti a pe yu a tuah liomi kan si caah zakhat ah 90 leng kan ngahmi cu a ṭha ko a za ko tiah kan ruah kan i CNF nih cun. Atu i NCA chung aa telmi vialte ṭhek i zakhat ah 75 hi tlangcung mi vialte nih kan ṭialmi a si. Kanmah ti ning in cozah nih a pommi a si. Kap khat lei kap khat lei kan i nam tikah cu percentage cu kan hmuh hna a za. Pahnih an tang. Arakan Army. Arakan Army cu an ram ah an um rih lo. Kachin ram ah aa thawkmi si. Kachin ceasefire an tuah si cun anih zong kha rak ra ve lai Kachin quarter an. Cozah nih cucu an pom. Asinatein kannih lei nih cucu si kho lo. ANC si lo le ALP he i fonh hna seh law ra hna seh tiah kan ti tikah a cozah nih yes an ti an duh. Asinain kah ngolnak an tuah rih lai lo. Ramkhel rian kong i ceihnak an ra lai duhsah tein cu hnu cu a ra te lai. Asinain mah karlak ahcun si ama khan chet, nai ngai ama khan chet, lumu ama khan chet kan pek hna lai. Zeihmanh kan ti hna lai. Tlaihkhihnak zong lo, kahnak zong um lai lo. Zeihmanh tuahnak um lo, nai ngai suni puai kan ṭha tein represent an tuah ve len kai lai. Cucu fair ko tiah kan ruah. Pahnihnak ah Kukang MNDAA. MNDAA kong he aa pehtlai in February thla ni kua kum thong ni kum hlei nga fak tuk an i kap ṭhan. Cu tikah cu case cu acozah nih biapi deuh an ruah caah hihi cu rak kan tong piak rih hlah. President nih amah President Teng Seng Gu Dai nih September thla ni kua kan hmai timi cu keimah nih direct in ka tlaih lai. Keimah nih direct ka chawnh hna lai. Ka chawnh hna lai duhsah tein i tel khawhnak ding kaa zuam lai. Nai ngai suni puai ah wa he mo UWSA he maw silo NDAA he maw mangla he maw an rat a si cun ka lehkhan lai. Cu lam cu si. Si cun compromise kan i tuah kho ko tiah kan ruah i kan nih lei in cun cu vial cu khungrusin kan tuahmi cu si. NCA ah chapter pasarih aa tel, verse 33 August thla ni sarih ah zapi ten dih dih cang. Cozah lei nih an pom, kanmah lei nih kan pom. A min a thu ding ah pahlei kua kha kan criteria chungah kan ruahmi chungah a lut dih. Pahnih cu i hnih te ding le a karlak zongah thil ṭha tein kalpi ding ah bia um cang ko caah cu nak cun i hnih khawh ding um ti lo. A president level tiang phan cang. Asinain a tak ah minthu ding a hon si tikah bia a um tikah a cheu party kha kan thu kho rih lai lo kan zapi tein veikhat takhat te ah min kan thut lo cun ti kha an chuan lam a si. Asinain kannih CNF nih cun nai ngai suni puai ah kan i tel i zeimawzat an rat ko i bilateral ceasefire a thu cangmi hna le atu bantuk pahlei ruk a kan pom a si pahlei kua 90.4% kha a sa ko tiah kan ruah. Pahnih zong kha ama khan chet ngei ko caah hi ning kal rih ko si ti kan kan zum ning si. Ca NCA hi tluk i a ṭhami kanmah kutai i 75% hrawk kan ṭialmi kannih kan Chin miphun caah soisel awk a um lo tluk in kan ruah komi a ready komi kan thut lo a si ahcun acozah i thlen nawn tik hlan i a kal lo sual a si ahcun hi pi hi a rawk kho ko. Hi pi hi a hmaipung ah hnawmpung ah a phan khomi a si ko. Caan thut lonak ding a reason pakhat hmanh kan thei lo tiah CNN nih fiang tein kan hmuh caah kan ruah caah kha NCA khan October thla ni hlei kan thutmi a si. Caan ule nau hna cu NCA kan thut in atu hi first step lawng si. Step pasarih kan kal rih hna lai. Hi kan kalnak hin ramkhel rian kong hi i ceih ding kan si cang. Ni 60 ah framework kan dih lai. Ni 90 ah kan thok lai. Kan schedule ning si cun January thla ni 33 ah ni 14 hrawng ah thok ding kan si. Cu kan thok tikah kan miphun zapi te nih hihi kan ṭuanvo si ti kha kan theih a ṭha. Zeidah kan ṭuan ding si ti si cun atu i dothlennak kan tuahmi CNF dothlennak si lo. Mibu pakhat men dothlennak si lo, kan Chin mipi nih dothlennak kan tuahmi si. Pitu ṭawhlan i People Revolution si. People Revolution a si mipi nih hi chungah kan in hnim ve lo i mipi nih ṭuanvo kan lak ve lo kan kal lo si kan tlam a tling lai lo. Ka ngolnak kan tuah cu kan hriamnam kan thlakmi si lo. Kan hriamnam kan kut cung a um lai. Ramkhel rian kong kan kal lai, kan i suinui lai, kan i chawn hna lai, kan tlam a tlin lo, kan duh ning a chuah lo a si cun kan hriamnam kha amah kel tein a puak ṭhan ko lai. Zeitik hmanh ah kan i timmi a phak hlan tiang kan hriamnam chiah kan i tim lo. Amah ning tein a um hau. Kan kut chungah a um peng lai cucu philh lo ding. Caan cu ramkhel rian kong cu a tlam a tlin khawh nakhnga ding caah nulepa ule nau kan Chin miphun vialte nih kei zeidah ka thiam ve, zeidah ka tuah khawh ve timi nan thiamnak cio nan tuah khawh cio khan thil kan tuah a hau. A ruat kho pa nih nan khuaruah ning in zeitindah kan hmailei kan ram kan rem lai, kan miphun luatnak zei kan tuah lai ti kha nan ruah a hau. Ngaihchia a ngeimi pa nih nan ngaihchia in a hlan nakin tam deuh in pek kan hau. Phaisa a thaw pa nih Chinland Club nih hlan lio vialte nan thaw i hi cawlcanghnak pi aa pe i kan miphun caah ṭhatnak a chuahpi lengmang mi pi hi ngol loin a hlan nakin ṭhawng deuh in kan kalpi hau. Cu lawnglawng ahcun ramtang i i kahmi nakin a hmual a fak deuhmi, ramtang i i kah i tlonlennak in sullam a ngei deuhmi cabuai par ah raltuknak ah teinak kan hmu lai. Kan duhmi ṭha tein kan phakpi khawh lai. Ule nau hna, theih bu pal zong pal si. Theih lo bu palh zong palh si. Miphun ca voikhat na palh sual ahcun a kum a zan a rau. Kan van chiat cu kan thleng kho ti lai lo. Palh ding a ṭha lomi si. Nangmah caah na palh zong poi lo, na family caah na palh zong poi lo. Asinain na miphun caah na palh sual a si cun, na miphun caah na ralchiat sual a si cun, na ram caah na kut a tawi sual a si cun, cucu kan loh hram thok si ko. Nihin ni kan cawl cu democracy kan duh kan ti, federal ramkomh kan duh kan ti, mah te khuakhal ralrinak nawl kan duh kan timi cu kan miphun kan him bik lai tiah kan ruah caah a si. Kan miphun tlau hlah u sih, kan tlau lo nak hnga ding caah cu sinit cu a ṭha bik si. Vawlei cung zong ah cu sinit lo zeihmanh um rih lo tiah kan ruah caah cu sinit cu kan i thimmi si. Caan kan miphun a loh lonak caah cun cu bantuk rianṭuannak chungah kan zapi te kan i hnim lo ah aho fa nih dah a celh lai u le nau hna? Pakhat lawng nih ngah lo pi maw? Mibu hmete lawng nih ngah lo. Kan miphunpi kan i ṭhangh hau. Atu hi i ṭhangh caan si, a caan si. Tunu kum 30 le kum nga a rauh a si ahcun kum 2050 kan si hi bu i kan kal rih ko a si ahcun kan miphun caah zatlaknak, sunghnak, i ngaihchih len zongah zeihmanh santlai lomi dirhmun zong kan phan kho ti ka chim zungzal. Ka nolh ṭhan lai. A caan lio ah thil kan tuah lo cu a caan luan hnu cu elaw ti kha ngah lo. Kan zapi tein atu i peace process ah lut usih. Kan zapi tein i tel hna usih. Kan ti khawh tawk cio in nihin ni thawk in ṭang hna usih tiah sawm bu in ka bia ka donghter. Ka lung ngai ngai.